Melang guys, today ke bua ka Phokojwe le Phiri. So Phokojwe le Phiri e ne le di best friends. So bona how to WhatsApp group. WhatsApp group e qadile ka batho ba le so very close. But unfortunately o mong a ba thola mosadi pele ho o mong. Phiri a ba thola mosadi pele ho Phokojwe. Phokojwe a feel like but how can Snai say se thole mosadi pele ho yena? Wa bona ebile a sa feel like ke yena deserve mosadi wa Phiri. Okay, Chapo Phokojwe o sa tloha mo a re rao a ya ho mosadi wa Phiri. A lo advise mosadi wa Phiri hore by the way darling, wa tseba hore Phiri ke pere ya ka. Mosadi wa Phiri a re Phokojwe wait. A re wait, o nke se beng ntho jalo o bo sa elaborate, you need to elaborate. O mina ha hore Phiri ke pere ya hao. A re no, Phiri ke I'm not Minister of Transport. Minister of Transport is much bigger than him. Ke transport guy fail. Or when a transport man fail. Ke Uber yak. Hi. So Phiri a re mare Phokojwe accusation e kana kana. Nke se bui ka molomo fela tshwantse o produce receipt. La le receipt e one e sharp. Phokojwe a re batla receipt. A re fine. Tomorrow ka 4 o'clock o bo eme strateng. Guys, the following day, Phokojwe aya happy wa bona am chakela ke re ke di best friends. There's a situation yani ya majiteng ele oba mnati via brai via gossip ya majita wa bona that's a situation yani ya majiteng. So ha se yalla boma 4 Phokojwe a re yena o batla o tsamaya a re pini e mo tshwereng o tshwantse a tsamaye so snow wa bona jo ebile a re pain e mo tshwereng there's no way a tlo fihlang hae a ntse a tsamaya ka maoto. Phiri tshwantse tse plan a mo pepe. Phiri fine a pepe Phokojwe a ke re Phokojwe o paining a pepe Phokojwe ba tsamaya ba se ba le pele. Phokojwe a lla hape ka pain ena a re this time e des pain e a lle ka yona pain e a re man pain ena e batla ha banka ba beya horse seat hoduma Phiri wa bona a re Phokojwe a re pain ena na wa bona hanka dula hoduma horse seat e tla ba betere sharp ba batle horse seat ba ifumane ba beye hoduma Phiri. Phokojwe ba tsame jwalo Phokojwe a dutse hoduma horse seat wa bona sharp ha ba se ba le pele yo ai Phokojwe guys a bokolle man a bokolle a bokolle a re pain e mo tshwereng e batla ba batle di horse straps like e batla a ba tsamaye a tshwere di horse straps so ho tla ba betere man sharp ba batle di horse straps ba di kene Phiri ba tsamaye jwalo Phokojwe o dutse hodima horse seat o tshwere di horse straps so ha ba se ba le pelenyana jo hai this time guys selo sa Phokojwe selo sa Phokojwe ka sere se batla pini enana e batla a tshware sephadi sa dipere hobane letsola ha lena lo shwa bo hatso so pini ena e batla a tshware sephadi sa dipere sharp ba batle sephadi sa dipere hore letsola Phokojwe ha le ntse le shwa bo hatso a ba ntse a tobetsa sephadi se sa dipere se. Okay ba tsamaye ha ba sentse batla atumela mo ngwanyana Phiri a ementeng a ke re sentse e lata for a ke wa pola Phokojwe bitso ngwanyana Phiri by 4 o'clock wena o bo eme strateng ko fere city ya ha so a ba sentse ba atumela mo ngwanyana Phiri a ementeng Phokojwe a ba re ho Phiri hai man Phiri ho o nka matha ntho e ntshwereng e batla ke bekele hae so snow otherwise ke tlo sholla strateng jo hai Phiri a matha mo ana itse hana na stop duma hai Phiri a matha mo a ntse matha jalo Phokojwe ha re tla ka mahlo a bona ngwanyana Phiri ke ole o ba shebile hai Phokojwe o santsha sephari sa dipere mo a hohla Phiri ka sephadi se jo hai nama ya Phiri ha e utlwa sephadi se sa dipere Phiri a mathelo feta ya ba he ngwanyana Phiri o e thotse receipt jwalo ya hore Phiri ke pere ya Phokojwe.